Eh, caro nono. E dopo i vien dirme che so nervoso. A mi? Ah, te credo, co certa gente che monta su in coriera. Te vien altro che nervoso. Varda, varda, varda. Dai, dai, cari me bei. E ora, quanto che vol pa traversar? Parte che si anca fora dae strise. Ciao, bela! Cara me stela. Mua! Saluto. Na guera l'è, nono. Beato ti che te si là in banda, tranquilo. Ah, sta ben ti in giro co mi, ah? Sì, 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 sì. Te go contà, vera, l'altra matina del toco scrito che ga fato a naia co ti, dai. El iera davanti a mi, no, in centro, in pieno centro, sie boti, Dio, nono, ancora che me range mica. Sie boti, 5:50 sarà state. A matina, te sa, iera là davanti al semaforo, giusto davanti a mi, motore vivo, Fiesta, te sa, Fiesta, tinta paltan, che là. Sarà stà 8000 giri. Ormai el fondeva. E là, e te partirà. Vien verde, puito. Adeso el parte. Dai che el parte. Arancione, roso. Vabè, dai, vol pasiensa pa strada, te pol mete cosa me, pilò, pilò, a matina ae 6. No, ah, te sveglia anca tuti che altri. N'altro semaforo, verde, arancione, roso. Adeso, adeso, adeso el partirà co sto motor. Caldo l'è caldo el motor, parché caldo l'è caldo, sicuro. Dai che el va, dai che el va, dai che el va. Verde, arancione, roso, basta. Basta, parché go verto e porte, so ndà baso. Guida. No, no! Ghe n'è gnanca un color che te piase! E spetava che vegnese ancora pì verde.